Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀара 2025-гӀа шо хӀинца чекхдолуш ду. Вай санна дерриге а адам а керлачу шарца шайн цхьа дика лаамаш, сатийсамаш боьзна Ӏаш ду. Дала мукъалахь, и тӀедогӀуш долу шо вайна а, нахана а беркате хир ду, и машаре хир ду, балхаца, некъаца ойсаре хир ду. Дала декъал дойла массо а тӀедогӀуш долчу керлачу шарца. Массарна а доьзалехь, хӀусамехь, балхахь, некъахь синтем лойла Дала, беркат латтадойла хӀусамашкахь, могушалла латтайойла. ХӀинца дӀадоьдуш долу шо, 2025-гӀа шо, хӀун дина те хӀокху шарахь аьлча, цхьа шо чекхдолучу хенахь, цхьа жамӀ дан дезаш, динарг а, дан дезаш дерг а, цуьнан ойла еш иштта нисло-кх вайн. Цундела доцца хӀокху вайн дӀадаьллачу шарахь, дӀадоьдуш долчу шарахь вай динарг цунах лаьцна олуш, вайн белхан накъосташка вистхила лиънера суна. Уггар хьалха вай динарг гуш дерг муха ду аьлча, и вай язйина йолу киншкаш, вай язйина йолу учебникаш ю уггар хьалха. Уьш кхушара вай дуккха а араяьхна, Дала мукъалахь, хӀорш, хӀинца вайна хьалха гуш болу белхаш шаберг кхушара арабаьхна бу. ХӀара уггар хьалха вай хьаэцча, уьтталгӀа класс нохчийн литература учебник ю хӀара, Ахмадов Муса, Алиева Зарина, цара язйина, цара хӀоттийна, кхушара араяьлла ю хӀара, керла учебник ю хӀара, Дала беркате йойла хӀара доьшуш болчарна. Цул сов хӀара Расумов Вахас язйина 11-гӀа класс нохчийн литература учебник ю хӀара, кхушара дуьххьара язйина ю, керла учебник ю хӀара, хьалха хиллачух къаьсташ ю хӀара, кхечу тайпана язйина ю хӀара. Нохчийн меттан учебник ю хӀара, уьтталгӀачу, 11-гӀачу классашна леррина, хӀара а хьалха хилларг санна йоцуш, керла язйина, араяьккхина учебник ю хӀокху тайпана. Цул сов вай министро тӀедиллина а дара вайна иза, ваьшна а оцу декхарх вай кхеташ ду. Вай нагахь санна нохчийн мотт, цуьнан гӀуллакх тодалийта лууш делахь, оцу нохчийн меттан хьехархой муха кечбо хьовса деза, оцунна терго ян еза вай аьлла, иштта вайна юкъахь деана къамел дара министрца. Цундела вай ладоьгӀча оцу педколледжашкахь, юьхьанцарчу классашкахь къаьсттина лазаме меттиг ю иза, хӀунда аьлча оцу хьалхарчу юьхьанцарчу классашкахь беро и нохчийн мотт хьалаьцча бен, кхидӀа цунна и дика хаа а хууш, дӀа ца воьду и. ТӀаккха вайна хӀинца долу хьал гуш ду оцу берашца. Цундела цигала а доьгӀна, оцу педколледжашкахь болх беш болчу студенташна, доьшуш болчу студенташна, уьш Ӏамош болчу хьехархошна аьлла, хӀара керла, хӀара учебник хӀара Ӏамат язйина, кхушара араяьлла вара, хӀара сигнальный экземпляр ю, араяьлла, тираж хӀинца цхьа кхочур йолуш ю кхунна. ХӀара йоккха учебник ю, вайн ма-хаъара тӀаьххьара педколледжашна араяьккхина йолу учебник 40 шо хьалха араяьллера, цул тӀаьхьа и дӀа а яйнера, дуккха а хӀума хийца а деллера, Ӏилма а дац цхьана метта лаьтташ. Цундела, Дала мукъалахь, царна язйина вай кхушара араяьлла арайолуш ю хӀара учебник а, леррина педколледжашна. ТӀаккха цул сов кхин цхьацца монографи олу-кх вай, Ӏилман таллам болх бу вай, сацош бац вай, иза вай вешан книга ю, хӀинца араяьлла сигнальный экземпляр хьакхаьчча, цунна нохчийн маттахь долчу цхьадолчу къамелан дакъошна леррина язйина вай болх бу иза, иза кхушара арабаьккхина вай. Цул совнаха хӀара нохчийн меттан а, литературин а хьехаран сахьташкахь кху заманан дешаран технологех пайда эцар аьлла, хӀара керла технологеш, хьалха санна, 20 шо, 40 шо, 60 шо хьалха санна йоцуш урокаш хийцаелла йоьлхуш ю, гӀирс хийцабелла, цунна леррина язйина ю вай отделехь хӀара говзалла, хьехархой говзалла лакхаяккхарчу отделехь кечйина хӀара кхушара арахецна. Наха чӀогӀа хоьттуш ю и, мичахь карор яра, муха бохуш, пайда эца лууш цунах. Цул сов хӀорш вай дӀаболийна болу цхьана белхан цхьа дакъа ду хӀорш, хьалхарчу пхеа классан нохчийн маттахь язйина электрон дидактический материалаш, Ӏаморан материалаш олу-кх вай. ХӀорш а хӀокху шарахь араяьхна ю хӀорш а, хӀорш-м цхьа дакъа бен дац уьш, и материалаш 11-гӀа класс юкъа а лоцуш язйина ю нохчийн маттана хьалхарчуй, Ерриге а 11 классан язйина ю уьш, шаьш араяьхнера, шорш ю, вуьйш арайийр йолуш ю. Иштта и болх бу вай хӀокху шарахь бина, йозанца беш берг. ТӀаккха цул сов, оцу дидактический материалех, электронный гӀирсех, нагахь санна вай олуш хилча, хӀара материалаш хьалхарчуй, 11-чуй классан нохчийн маттана вай «Дешархо» бохуш йолчу вешан сайта тӀе яьхна ю, уьш хьехархошна, дешархошна пайда эца аьтто болуш, цу юкъахь гуш ю уьш. ТӀаккха нохчийн литературина лерина йолу материалаш хьалхара 11 класс юкъа лоцуш, и материалаш, Дала мукъалахь, вай юкъа яха йолийна ю оцу дидактический материалаш электронный кепе, хӀинца тӀедогӀуш, карадогӀуш долчу шарахь уьш вайн оцу чу ехкина вай дойр долуш ду, уьш вайн хӀиттийна кийча ю уьш, чу йогӀуш ю уьш. ТӀаккха цул сов ала деза и электронный гӀирс, и муха бу аьлча, вай хазне санна болх бина вай отделашкахь, и оцу леррина, оцу тӀехь Ӏаш болу вайн Ӏилман белхалой, цара йина йолу материалаш вуно вай министрна а гайтина уьш, ваьш хьовсуш цунна гайтале дахка а даьхкина вай уьш, уьш хьехархошна, дешархошна Ӏаламат пайдехь хир йолуш ю, хӀунда аьлча киншка карахь ца хиларх, телефон чохь, интернет чохь хьажа йиш йолуш, миччахь воьдуш, вогӀуш, мичча араваьлча, пайда эца аьтто болуш материалаш ю уьш, уьш Дала мукъалахь хӀокху замане хьаьжжина, керла кечйина иштта хьаялош ю вай и агӀо. Вай язъеш йолу учебникаш, хӀинца массо а учебник хьалхарчуй, 11-чуй класс шайиг юкъа а лоруш, федеральный перечень олуш ю-кх, пачхьалкхехь магийна министерство тӀе а эцна, юкъа яха аьлла, вайна тӀедожийна, иштта ара а яьхна, пайда оьцуш лаьтташ ю уьш. ХӀинца а ю, и вай бина болу болх вайначул Ӏилмана массо а агӀор а, цхьа а хилла дахарехь тӀемаш, хийцамаш боцуш Ӏийна йолчу республикашкахь хӀинца а еза ю, шуьнаш чу яьхна ма дика ду и бохуш, вайга, вайх хьега а хьоьгу шаьш бохуш, иштта олуш ду цара. ТӀаккха хӀинца кхушара вай язйина йолу оцу ишколе учебникаш Российский Федераци правительствохь билгал а яьхна, вай оцу Российский Федераци правительствон премин лауреаташ ду аьлла, Москва дӀа а кхайкхина, дерриг дуьненна а ган а гойтуш, хьа а гайтина, ган а гайтина массарна а. Иза уггар хьалха вайн республикица болу ларам бу, вайн мехкадеца болу ларам бу, мехкадас а, вайн министро бохург деш, вай хьадогӀуш хилар, оцу некъа тӀехь хилар, цундела и беркат ду иза, дин пачхьалкхана хьалха вайнаш къаста а йина, нохчийн меттан учебникаш ю аьлла, иштта билгалъяьхна ю уьш Российский Федераци правительствон председатель. Цундела иза вайн сийлахь хета цхьана агӀор, вукху агӀор вайн декхар мелла а кхин а сов долу-кх аьлла, и декхар тӀедужу аьлла а хета вайн, Дала мукъалахь, цу тӀехь мала ца луш, болх дӀабахьа безаш бу вай. ХӀинца вайн кхин хӀун ала лаьа аьлча, вай ваьш хӀокху республикехь Ӏаш ду, ваьш деш дерг вайна гуш ду, вайна тӀедиллина декхар вайна гуш ду. И декхар хӀинца министро вайна тӀедуьллуш ю, и задание, декхарш цо билгалдохуш ду. Уьш цо аьлларг кхочушдина ца Ӏаш, Дала мукъалахь, цул сов дийр ду-кх вай бохуш, иштта дохкуш ду вай, дан а до вай, и дийр ду вай, Дала мукъалахь. Министрна а, вайна а, республикина а юьхькӀам хуьлучу агӀор иштта дика хьайогӀуш ю хӀара вайн институт, оцу балхаца вай ларош хьадогӀуш ду. Вайна кхузахь хӀара дора, наха хӀун ду те бохуш йолу кхин а меттиг ю вайн дӀалареша. Вай хӀинца дукха хан йоццуш, цхьа бутт сов хьалха Москвахь а ерриг российский ненан меттанийн хьехархойн съезд яра, цига вай кхайкхинера, вай цигахь дакъа а лецира, цара вай цигахь билгал а дехара, выставка мехачул вайн дика юьхькӀам болуш, дика юьзна а яра вайнаг, цара къастийра вай цигахь а. Пачхьалкхехь долуш долу хьал, ненан меттанаш, уьш Ӏамор а, таллар а, кхидӀа дан дезаш дерг а, шадерг декхар а, тӀехь дерг, и билгалдоккхучохь, иза а хаьа вайна, иза а дӀа а лоруш, пачхьалкхехь вайна хьаэца зеделларг церан долчохь, цара дечу тайпана, и дан а хьовсуш, дукхахдерг цара хӀун до хиъча, ваьш дан дезарг а гуш, иштта хьадогӀуш ду вай. ХӀинца кхушара бен кхин хьалха вайн хилла а йоцуш, нохчийн меттан хьехархойн съезд йо аьлла, и съезд йи вайн. Оцу съездехь кхин хӀумма а ца хилча, вай декхарш, Ӏалашо, лаьтташ долу хьал вай дийцар бен, кхин хӀума ца хилча, вай гулделла, оццул дукха хаза цӀена гулделла, оцу вешан нохчийн маттах къамел деш, ваьшна хьалха лаьтташ долу декхарш а дуьйцуш, вовшашца бертахь а долуш, вай кхидӀа дезарг къаста а дина, оцу чуьра вай арадевлча, иза а хета вайна чӀогӀа Далла хьалха, къоман хьалха сийлахь хета вайна, вешан ницкъ го вайна, вай дуккха а ду, Дала мукъалахь, вайга дуккха а болх бан а лур бу. И съезд а, цунах вай цхьа, гӀазкхаша ма-аллара, конкретный хӀоттийна долу декхар и доцург а, вай ваьш вовшах а кхетта, вовшийн га а гина, вовшашца барт а бина, вовшашна дела а делла, самукъа а даьлла, арадовлар иза а Ӏаламат мехала хета вайна, Дала мукъалахь, тӀаьхье Дала беркате йийр ю аьлла а хета вай. ХӀинца и вай кхузахь кхочушъеш йолу конкурсаш, олимпиадаш, берриге а и болх, делахь ма доккха беркат ду и нохчийн маттана. И хӀунда ду аьлча, дуьххьара вай ши шо, кхо шо хьалха, 2023-чу хьалха, мехкадас нохчийн меттан говзанча аьлла, и къовсам дӀакхайкхийча, хазне а санна, дуьнен тӀехь цхьана меттехь ца хиллачу тайпана, йоккха гонорар йиллина, и къовсам дӀакхайкхийча, оццул миллионашкахь и гонорар йолушшехь, цигахьа 1000 стаг герга вара вайн дакъалоцуш верг. Кхушара хӀинца оцу тӀера, оцу беркат тӀера хьадоладелла, хьадогӀуш ду и гӀуллакх, кхушара дакъалоцуш берш 1600 сов вара, уьш шо мел даьлла сов бовлуш, оцу къовсам юкъабоьлхуш. Иштта хьадогӀуш ду вай хьалха, иза дӀадолор, беркате хилар, Дала мукъалахь, и болх вай хӀоттийна йолу Ӏалашо, иза нахана хьалха, Далла хьалха сийлахь хилар бахьана ду аьлла хета-кх вайна. ХӀинца хӀокху шарахь вай динарг дуккха а хӀума ду иза, вайна и тоьаш ду аьлла ца боху иза, Дала мукъалахь, юха шарахь кхин а дукха дийр ду вай, кхин а дика а дийр ду вай. ХӀокху институтехь болх беш болу белхалой, хазне санна, гӀиллакх-гӀуллакх долуш, Ӏилма а долуш, шаьш деш дерг хӀун ду хууш, оцунах нахана пайда балахьара аьлла, де-буьйса лерина ца Ӏаш, хан ца хан ца лоруш, шайга аьлларг дина ца Ӏаш, дуккха а кхин белхаш тӀе а лаьцна, и муьлхха а болх дӀабахьа кийча а болуш белхалой бу кхузахь суна. Уггар хьалха хӀокху вайн институтехь болх беш болчу вешан белхан накъосташка Дала беркате дойла тӀедогӀуш долу шо. Дала синтем латтабойла шуна, Дала беркат латтадойла шуна, Дала могуш леладойла шуна аьлла, и ала лаьара, Дала беркате хуьлуьйтийла вайна хӀара тӀедогӀуш долу керла шо. Иштта вайн министерствехь уггар хьалха вайн министре а, цуьнан заместительшка а, ерриг министерствон коллективе а ала лаьа суна, цара вайна деш долу накъосталла, куьйгалла а, дан дезаш дерг билгалдаккхар а, уьш чохь гӀо, накъосталла дан уьш кийча хилар, иза тхо кхеташ дӀалоруш ду, шун Дала беркате дойла шуна тӀедогӀуш долу шо. Цхьаьний аша куьйгалла а деш, Дала мукъалахь, юха шарахь вайга дуккха а болх балур бу, и министерство, коллектив декъала йоккху вай, Дала мукъалахь. Берриге а нохчий, берриге а вайн республикехь, вайн махкахь, вайн пачхьалкхехь Ӏаш болчу нехан а Дала беркате хуьлуьйтийла тӀедогӀуш долу шо. Дала дика болх латтабойла царна, Дала самукъадолу агӀо алсам йолийла, Дала могушалла латтайойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Дела реза хуьлда шуна ладогӀарна.